¿Para qué sirvo? Espantar a los pájaros. Espantar a los pájaros. ¿Y qué hace? ¿Para qué sirve? Para asustar a los pájaros. ¿Cómo? ¿Cómo lo hace? Lo hace porque su cara, como es tan rara, pues le da mucho miedo y se van al árbol. ¿Y dónde están esos pájaros? ¿De dónde los espantan? ¿De dónde quieren que se vayan los pájaros? Del huerto. ¿Por qué? Porque eso era la comida. Muy bien. ¿Y nosotros queremos que se las coman? ¿Por qué no queremos? ¿Y qué pasa si se comen las semillas? Porque si no crece la planta. Muy bien. Se muere. Muy bien. No comemos. Muy bien, pues ahora el reto es buscar espantapájaros con el robot, ¿vale?